Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 9, a neu 9 pan 13 ciang. Tua mun panin Jesu a paikhiat laitakin Matthew kici mi khat siahdotna zung sunga tum mu a, "Hong zui in," a ci hi. Tua ciangin amah zong dingto in a nung a zui pah hi. Jesu in Matthew inn ah nitak an a nek laitakin siahdongte le mawhnei tampite va pai uh a, Jesu le a nungzuite tawh ankuang a umkhawm uh hi. Pharisee-te in a muh uh ciangin a nungzuite kiangah, "Na siapa un bang hangin siahdongte le mawhneite tawh ankuang umkhawm ahi hiam?" a ci uh hi. Hih thu Jesu in a zak ciangin, "Mi cidamte in siavuan kisam lo uh a, cinate bek in a kisam uh hi. Ganhing tawh biakna ka deih kei a, hehpihna ka deih zaw hi," ci-in a kigenna pen bang a cihnopna ahi hiam? Pai unla va sin un. Bang hang hiam cih leh midiktatte sam dingin hong pai ka hi kei a, mawhneite sam dingin hong pai ka hi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.